Il n'est de preuve d'amour plus grande que le sacrifice. Une nuit glaciale de décembre, l'immeuble dort sous la neige lorsqu'Omar et Amina surgissent, les bras alourdis de fatigue et l'espoir au ventre. Leur arrivée est silencieuse, presque clandestine, accompagnée des pas chancelants de leurs 2 enfants endormis, blottis sous d'un manteau trop fin pour l'hiver européen. Sans papier, ils vivent cachés, chaque matin redoutant le contact sourd du destin frappant à leur porte. Un matin d'aube sale, la police arrive, le souffle court du destin dans leurs talons. Omar sent l'étau se resserrer. Son regard cherche celui d'Amine, il la sait plus forte qu'elle n'ose le croire. La décision, il la prend soudain, prend les enfants, disent que je t'ai contrainte à venir, demande l'asile. Quelques minutes plus tard, il se livre, se dénonce comme unique responsable, pendant qu'on arrache Amina à ses bras. Sous les hurlements de détresse d'Amina, Omar est menotté, son ultime regard à ses enfants plein d'une tendresse résignée. Le temps en prison s'étire, chaque jour une éternité. Omar compte les heures en caressant une photo froissée, parfois effrayé que l'image s'efface à force d'être touchée. Il rêve du sourire de ses enfants, de la voix d'Amina lui promettant de l'attendre. Il refuse les visites, arguant qu'elle ne doit pas gaspiller leurs maigres économies dans les longs voyages et les files d'attente. Il se nourrit de souvenirs, ferme les yeux pour ne pas voir le froid des murs, se console en pensant avoir sauvé ceux qu'il aime le plus. La société l'a oublié, mais pas l'espoir. Le jour de sa libération, Omar ne reconnaît pas sa silhouette dans la vitre du bus. Il court, le souffle court, vers la seule adresse qui lui reste, le cœur battant lourd. Il frappe, certain que derrière la porte, ses enfants bondiront, qu'Amina pleurera de joie. Mais c'est un inconnu, vêtu d'élégance, qui ouvre. Omar croit s'être trompé, jusqu'à voir Amina apparaître, transfigurée, le regard lointain comme un hiver sans fin. Elle avance à peine, esquisse un sourire factice, puis derrière la porte à demi refermée, murmure-tu un rappel d'un passé que j'ai effacé. Ma nouvelle vie n'a pas de place pour un ex-détenu. Pars, les enfants te croient loin. La rue avale Omar, un sac de toile râpé à la main. Il s'arrête, pris d'un vertige amer. Son sacrifice offert avec amour a servi de marche à une vie où il n'a plus même la place d'un souvenir.